Yo siempre creí que el silencio era mi salvación. El muro que me separaba de la vergüenza familiar. Hasta que un niño de 10 años, con crayones torpes, dibujó mi infierno y lo clavó en mi pecho como una daga. En Valencia, donde el sol quema la piel pero no las mentiras, descubrí que mi propia sangre me había enterrado vivo por ser quien soy, un hombre que ama a hombres. Mi nombre es Miguel. Y si me hubieras visto esa mañana en la sede de mi ONG, Arcoiris Valenciano, habrías pensado que era solo otro activista más. Con mi camisa blanca impecable y una sonrisa que oculta grietas. Pero bajo esa fachada, llevaba 38 años cargando un secreto que me asfixiaba como el bochorno de agosto en el Turia seco. Mi familia. Esos muros de piedra en el barrio del Carmen. Me había moldeado a golpes de tradición y machismo, padre viudo. Herrero de manos callosas que martillaba no solo hierros sino almas, madre devota. Con su rosario eterno. Susurrando plegarias por un hijo normal. Y José. Dios. José. Mi hermano menor. El dorado de la casa. El que se casó con Carmen y llenó la mesa de risas falsas mientras yo masticaba mi soledad en silencio. Todo empezó en esa casa de la calle Baja. Número 17. Un caserón decrépito con balcones de hierro forjado que crujían como mis huesos bajo el peso de las expectativas. Crecí allí. Entre el olor a azahar y el humo de la fragua de mi padre. A los 15. Besé a un chico en las sombras del Jardín del Real. Y el mundo se me abrió como una herida. Pero Valencia no perdona desviaciones, es una ciudad de procesiones y paellas. Donde el amor equivocado se ahoga en el mar o se entierra en el cementerio de esperanzas. Mi padre lo supo una noche. Cuando me encontró con lágrimas y un moretón en la mejilla de un puñetazo ajeno. Eres un hombre. Miguel. Actúa como tal o te echo a la calle. Gruñó. Sus ojos como carbones encendidos. Y yo. Cobarde. Asentí. Desde entonces. El silencio fue mi armadura, no fiestas. No amigos. Solo trabajo en la ferretería familiar. Contando monedas hasta que pude huir a Madrid por unos años. Fingiendo una vida hétero que me reventaba por dentro. Regresé a los 30. Cuando el cáncer se llevó a mi padre en 6 meses crueles. Mi madre. Con su luto eterno. Me miró como si yo fuera la salvación, encuentra una mujer. Hijo. No me dejes sola. José. Ya casado. Asentía con esa sonrisa de hermano perfecto. Ajeno a mis noches en vela. A los sueños donde tocaba pieles prohibidas. Me uní a una ONG en Valencia. Primero como voluntario. Luego como fundador. Porque si no podía salvarme a mí, al menos salvaría a otros como yo, chicos valencianos que se cortaban las venas en baños públicos o saltaban del Puente de las Flores. Arcoiris Valenciano se convirtió en mi refugio. Un local en Ruzafa lleno de murales coloridos y talleres donde los jóvenes contaban sus verdades sin miedo. Pero en casa. El drama se cocía a fuego lento, cenas donde mi madre pinchaba contenedores invisibles. ¿Cuándo nos darás nietos? Miguel. Y José. Con su cerveza en mano. Riendo, dale tiempo. Mamá. Miguel es un romántico. Romántico. Ja. Si supieran que mi romance era con las sombras. Con apps anónimas en moteles de extramuros. Donde follaba rápido y huía antes del amanecer. Lavándome el pecado con jabón industrial. El Vica CHAM se filtraba en cada grieta de mi vida.
como la humedad que trepaba por las paredes de la casa familiar. Mi madre, con su artritis que la doblaba como un sauce, me pedía que me quedara a vivir con ella después de que José se mudara a un piso en Benimaclet con su familia. Eres mi único apoyo, decía. Y yo cedía. Porque el culpa es un lazo más fuerte que el amor. Dormía en mi antigua habitación, con el crucifijo colgando sobre la cama como una espada de Damocles. Y por las noches, cuando el silencio de Valencia rugía como un león herido, me masturbaba pensando en cuerpos masculinos, en barbas ásperas y manos fuertes que nunca tendría en mi realidad. José venía los domingos, con sus hijos correteando por el patio. Y yo jugaba al tío cariñoso, levantándolos en brazos mientras mi corazón se partía en dos. Una vez, el pequeño Pablo, de 7 años, me preguntó, ¿por qué nunca traes a una novia? Tío Miguel. Su inocencia fue un puñetazo, balbuceé algo sobre el trabajo. Y José intervino con una palmada en mi espalda, porque es un lobo solitario. ¿Verdad? Hermano. ¿Lobo? Sí. Un lobo enjaulado. Aullando en silencio por una libertad que Valencia me negaba. Las humillaciones se acumulaban como facturas impagadas. En la ONG. Era el león, el que organizaba marchas del orgullo por las calles empedradas del centro, gritando consignas que me liberaban el alma. Pero en casa, era el hijo sumiso, el que asistía a misas en la catedral donde el sacerdote escupía veneno contra los desviados. Mi madre, en sus momentos de debilidad, me confesaba, tu padre te quería recto. Miguel. No lo decepciones. Y yo, con la garganta apretada, prometía, nunca. Mamá. El sacrificio me carcomía, rechacé a un hombre maravilloso. Un profesor de literatura en la universidad. Porque una cena familiar me recordó que mi vida no me pertenecía. Nos veíamos a escondidas en cafés del Cabanyal, besándonos con urgencia salada por el mar cercano. Pero siempre terminaba con excusas, mi familia. No entienden. Él se fue a Barcelona, llevándose mi corazón en pedazos. Y yo me quedé con el eco de sus palabras, el amor no se negocia. Miguel. Tú lo sabes mejor que nadie. La DNN llegó a su límite en un atardecer de fallas. Cuando el humo de las mascletas nublaba el cielo y mi pecho ardía como pólvora. Había pasado el día en la ONG, recibiendo donaciones para un refugio para jóvenes LGBTQ y expulsados de casa. Entre los regalos, un dibujo infantil, un niño de un pueblo cercano, huérfano de padre. Había garabateado una casa con jardín, balcones torcidos y un sol radiante que parecía burlarse de las sombras. Lo miré distraído. Pero algo me detuvo, esa fachada agrietada. El limonero torcido en el patio. La ventana del ático donde yo me escondía de niño. Era mi casa. La nuestra. El corazón me dio un vuelco, el pequeño artista. Adrián, de 10 años. Había llegado con su abuela, huyendo de abusos en su pueblo. Dibujé mi casa soñada, dijo con voz temblorosa. Y yo, con las manos sudadas, lo colgué en la pared como un talismán. Pero esa noche, solo en mi habitación, el dibujo me acechó como un fantasma. ¿Por qué una casa idéntica a la mía? Con ese detalle del gato negro en el tejado. El que mi padre mató por traer mala suerte. Llamé a José. Voz ronca, ven.
Necesito verte. Él llegó con una botella de vino. Ajeno a la tormenta. Sentado en la cocina. Bajo la luz amarillenta de la bombilla que colgaba como un ojo acusador. Desplegué el dibujo sobre la mesa de formica rayada. José se inclinó. Frunciendo el ceño. Su barba de 3 días rascando el aire. ¿Qué es esto? ¿Miguel? Parece... Joder. Parece la casa de los abuelos. No de los abuelos. Hermano. Nuestra. La que papá construyó con sus manos ensangrentadas por el hierro. La que mamá bendijo con agua del Jordán traída de una romería. Es de un chico en la ONG. Murmuré. El pulso latiéndome en las sienes como un tambor de Semana Santa. Adrián. Dice que es su casa soñada. Pero... Míralo bien. José lo escudriñó. Y vi el reconocimiento parpadear en sus ojos castaños. Idénticos a los míos. Coincidencias. Tío. Valencia está llena de casas iguales. Con esos balcones que parecen jaulas. Pero no lo era. El detalle del limonero. Podado en forma de cruz por mi abuelo, la grieta en la pared del garaje. Donde yo me golpeé la cabeza a los 8 años jugando al fútbol con vecinos que luego me llamaron maricón por llorar. José se rió nervioso. Sirviéndose vino, estás paranoico. Demasiadas noches sin dormir por esa mierda de la ONG. Mierda. Esa mierda era mi vida. El puente que me salvaba de ahogarme en el silencio familiar. Hablamos de tonterías, el trabajo de él en la constructora. Las facturas de la uni de sus hijos. El reuma de mamá que la tenía postrada. Pero el dibujo yacía allí. Un intruso silencioso. Filtrando veneno en mis venas. ¿Sabes qué? José. Solté de pronto. La voz quebrada como cristal bajo bota. A veces pienso que papá me odiaba antes de que yo supiera por qué. Él se atragantó con el vino. Tosiendo, ¿de qué coño hablas? Papá te adoraba. Era su orgullo. El que se quedaba en la ferretería hasta tarde. Orgullo. La palabra me quemó la lengua. Adoraba al hijo que fingía ser. O al que enterró vivo por un beso robado. No. José. Me toleraba. Porque yo. Yo no era como tú. Silencio. El reloj de pared tic-taqueaba como un verdugo contando horas. José me miró. Ojos entrecerrados, ¿estás borracho? ¿O loco? Vete a dormir. Se levantó. Dejando el dibujo como un cadáver sobre la mesa. ¿Y se fue? Su camioneta rugiendo en la calle empedrada como un adiós definitivo. Esa noche no dormí. El dibujo me llamaba desde la cocina. Sus líneas infantiles trazando mapas de mi ruina. Me levanté al alba. Cuando Valencia se desperezaba con el graznido de las gaviotas sobre el puerto. Y lo llevé a la ONG. Adrián llegó esa mañana. Con su mochila raída y ojos hundidos como pozos. Es mi dibujo. Chilló al verlo colgado. Lo abracé. Su cuerpecito frágil contra mi pecho. Y le pregunté con voz suave, ¿de dónde sacaste la idea de esa casa? Pequeño. Él dudó. Mordiéndose el labio, de un cuento que me contó mi abuela. De un niño que se esconde en una casa grande en Valencia. Porque su familia no lo quiere por ser. Diferente. Diferente.
La palabra me atravesó como una flecha. ¿Diferente cómo? Insistí. El corazón martilleándome. Adrián bajó la vista, como tú. Señor Miguel. Mi abuela dice que tú ayudas a gente como ese niño. El que ama a los chicos. El mundo se detuvo. Mi secretaria. Lola. Nos miró desde el mostrador. Pero yo solo veía el rostro del niño. Espejo de mi yo de 15 años. Acurrucado en el ático con el sabor salado de lágrimas y besos prohibidos. Llamé a mi madre esa tarde. Mientras el sol de mediodía convertía Ruzafa en un horno. Mamá. ¿Recuerdas la casa? El dibujo de Adrián. Es como si la hubiera visto. Ella tosió al otro lado. Voz cascada, tonterías. Hijo. Casas iguales por todas partes. Ven a comer. Que te hago paella. Paella. El plato de las fiestas. Donde las gambas nadan en azafrán como peces en un mar de mentiras. Fui. Arrastrando los pies por las ramblas. El dibujo doblado en mi bolsillo como una confesión. La casa me recibió con su olor a humedad y jazmín marchito, mamá. En su bata floreada. Removía el arroz con una cuchara de madera que parecía un cetro de reina destronada. Siéntate. Miguel. José llamó. Dice que estás raro. Raro. Siempre raro. Desde que papá me pilló con el diario donde escribía sobre aquel chico del instituto. Sus labios suaves como higos maduros. Comimos en silencio. El arroz pegajoso en mi garganta. Hasta que saqué el dibujo. Mira esto. Mamá. Ella lo tomó con manos temblorosas. Y vi el color huir de su rostro. Como arena escapando de un reloj. Dios mío. Es la casa. La nuestra. Sus ojos. Nublados por cataratas. Se clavaron en los míos. ¿De dónde lo has sacado? De un niño que sufre como yo sufrí. Respondí. La voz un hilo. Como sufrí por ser gay. Mamá. Por esconderlo por ti. Por papá. ¿Por José? El silencio que siguió fue un abismo. Mamá dejó caer la cuchara. El metal tintineando contra el plato como un disparo lejano. No digas eso. Miguel. Eres mi hijo. Mi buen hijo. Buen hijo. Las palabras me azotaron, el que mentía en misa. ¿Que follaba en callejones oscuros para no enloquecer? Lo soy. Mamá. Pero papá lo sabía. Y lo enterró. ¿Por qué? Ella se levantó tambaleante. Apoyándose en la mesa, porque te quería normal. Como José. No como. ¿Eso? ¿Eso? Mi amor reducido a una palabra sucia. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Prométeme que lo olvidarás. Por mí. Olvidar. Como si se pudiera amputar el alma. Me fui esa noche. El dibujo arrugado en mi puño. Caminando por las calles de Valencia donde las luces de neón parpadeaban como promesas rotas. Llamé a José desde un banco en la Plaza de la Reina. Voz rota, ven. Necesito que sepas la verdad. Él llegó al amanecer. Con ojeras de padre preocupado. Y nos sentamos en un café vacío. El aroma a café solo mezclándose con mi confesión. Soy gay.
José. Siempre lo he sido. ¿Y la familia? Me mató por dentro para protegerme. Él me miró. Atónito. El azúcar del cortado derramándose como lágrimas blancas. Joder. Miguel. ¿Por qué no dijiste nada? ¿Por qué? Porque el amor fraternal era un mito en nuestra casa. Donde papá repartía favoritismos como pan duro. Porque eras el perfecto. El que no decepcionaba. José negó con la cabeza. Voz ahogada, yo lo sospechaba. Papá me lo dijo una vez. Borracho, tu hermano es débil. Pero mamá. Ella te idolatraba. Idolatraba al títere. No al hombre. Hablamos horas. El sol trepando sobre las torres de la lonja. Y por primera vez. Sentí el peso aligerarse. Como si Valencia exhalara conmigo. Pero el turning point no terminó allí, era solo el borde del precipicio. Esa tarde. En la ONG. Adrián me abrazó, gracias por la casa soñada. Señor Miguel. Ahora sé que no estoy solo. No. Pequeño. Ninguno lo estamos. Pero mi familia. Ellos sí. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones contenidas. Como las nubes que se amontonan sobre el Mediterráneo antes de la tormenta. José y yo nos veíamos a escondidas. No por vergüenza. Sino por miedo a mamá. Esa matriarca frágil que tejía su red de silencios con hilos de culpa católica. Dale tiempo. Me dijo él una noche en un bar del Mercat. Con cañas espumosas y aceitunas saladas que sabían a lágrimas. Mamá es de otra época. Valencia la moldeó dura. Como el mármol de la estación del norte. Tiempo. ¿Cuántas vidas se pierden esperando tiempo? Yo. A mis 38. Había perdido juventud entera en esa espera. Fingiendo sonrisas en bodas ajenas. Aplaudiendo el casamiento de José mientras mi corazón sangraba por un amor imposible. Pero ahora. Con el secreto semi-expuesto. Algo se removía en mí, una rabia sorda. Un deseo de gritar en las plazas donde los valencianos pasean indiferentes bajo los naranjos. En la ONG. El dibujo de Adrián se convirtió en símbolo. Lo enmarcamos. Colgándolo junto a fotos de manifestaciones, cuerpos pintados de arcoíris marchando por la calle Colón. Banderas ondeando contra el viento salino. Los chicos llegaban en tropel. Atraídos por la historia que filtré anónimamente en redes, un dibujo infantil destapa verdades enterradas. Uno de ellos. Un chaval de 17 llamado Víctor. Me confesó entre sollozos, mi padre me echó por besar a mi novio. Dijo que era una vergüenza para Valencia. Vergüenza. La misma palabra que papá mascullaba en susurros. Cuando me encontraba mirando revistas prohibidas escondidas bajo el colchón. Eres una vergüenza. Miguel. Rectifícate o te pudres en el infierno. El infierno era la casa. No el más allá, era desayunar con su mirada acusadora. Era ver a José crecer libre. Besando a chicas en las fiestas de moros y cristianos mientras yo me escabullía a baños públicos. Tocando extraños con desesperación animal. Mamá me evitaba. Llamadas cortas. Excusas de dolor en las rodillas. Pero yo sabía, el dibujo había abierto la caja de Pandora. Y los demonios salían en tropel. Una tarde. La visité con una caja de dulces de horchata. El aroma dulce impregnando el aire como un bálsamo falso.
Ella abrió la puerta con ojos rojos. El rosario enrollado en su muñeca como una soga. Entra. Hijo. Hablemos. Nos sentamos en el salón, donde el televisor murmuraba noticias de corrupción en la Generalitat. Y saqué el tema como quien saca una espina, el dibujo. Mamá. ¿Cómo supo Adrián de nuestra casa? Ella se santiguó. Labios temblando, no lo sé. Dios escribe recto con renglones torcidos. Dios. Siempre Dios. El chivo expiatorio de nuestras miserias. No es Dios. Mamá. Es mi vida. La que escondí por ti. Lágrimas frescas surcaron su rostro arrugado, lo hicimos por amor. Tu padre. Él sufrió con su propio hermano. Un maricón que se suicidó en los 40. Colgado en el garaje. No dejaré que le pase a Miguel. ¿Juro? Te salvamos. Salvamos. La palabra me revolvió el estómago como vinagre. ¿Salvarme de amar? ¿De ser entero? Recordé las noches en que papá me llevaba a la fragua, obligándome a martillar hierro hasta que las ampollas sangraban. Para hacerte hombre. Y yo. Sudando. Pensando en el olor de otro chico. En pieles que no eran las suyas. Me matasteis. Susurré. Voz ronca. Cada silencio. Cada mirada. Me mató un poco. Mamá se derrumbó. Sollozando, perdóname. Hijo. Era joven. José era tan fácil. Tú. Con tus libros y tus sueños. Eras el frágil. Frágil. El adjetivo que me definía en su mente. El que me había convertido en un fantasma en mi propia vida. Me fui abrazándola. Su cuerpo huesudo contra el mío. Y por primera vez. Sentí lástima por ella, una viuda atrapada en dogmas valencianos. Donde la Virgen de los Desamparados perdona todo menos el amor antinatural. José me llamó esa noche. Voz agitada, mamá me lo contó todo. Papá. Joder. Tenía un hermano gay. Lo sabíamos a medias. Pero nunca lo enfrentamos. Nunca. La cobardía familiar. Heredada como los ojos castaños y la pasión por el fútbol. Ven a casa mañana. Propuso. Hablemos los tres. Como familia. Familia. La palabra sonaba hueca. Pero accedí. Porque el turning point me había empujado al borde. Y retroceder ya no era opción. Al día siguiente. Bajo un sol implacable que convertía las calles en espejos cegadores. Llegué a la casa con el dibujo en mano. Como una bandera de tregua. José estaba allí. Con café humeante y facturas esparcidas en la mesa. Fingiendo normalidad. Mamá. Pálida como hostia. Nos sirvió agua del grifo filtrada por carbón. Empecemos. Dije. Desplegando el papel. Este dibujo no es casualidad. Es mi historia. Nuestra historia. Papá escondió su dolor en mí. Y yo lo cargué solo. Hablamos horas. El aire cargado de confesiones que olían a azahar podrido. José admitió, te envidiaba. Miguel. Eras el listo. El sensible. Yo. El bruto que papá quería. Mamá lloró.
revelando cartas amarillentas de su cuñado. El tío Ramón. Suplicando perdón antes del suicidio, no me aceptan por amar a un hombre. Valencia me ahoga. Ahoga. Como el río Turia antes de desviarlo. Tragándose secretos en sus aguas turbias. Yo les conté todo, los amores fugaces. El vacío de las noches. La fundación de la ONG como grito mudo. No más silencios. Concluí. Voz firme. Ellos asintieron. Rotos pero presentes. Y por un instante. La casa dejó de ser prisión. Pero el verdadero abismo se abrió cuando José murmuró, hay más. Papá dejó una caja. En el ático. Para ti. La caja. El fantasma que el Turning Point invocaba. Subir al ático fue como ascender al Gólgota. Cada peldaño crujiendo bajo mis pies como huesos viejos. La casa, con su arquitectura barroca valenciana, guardaba el ático como un útero oscuro. Lleno de trastos y recuerdos mohosos, cajas de herramientas oxidadas de papá. Vestidos de mamá de los 60. Con encajes que olían a naftalina y a juventud perdida. José y mamá esperaban abajo. Sus voces un murmullo lejano como plegarias en una catedral vacía. La caja estaba allí. Polvorienta. Con mi nombre garabateado en la tapa con la letra tosca de papá, para Miguel. Cuando sea hombre. Hombre. A los 38. ¿Lo era? Manos temblorosas la abrí. Y el contenido se derramó como vísceras, fotos desvaídas de Ramón. Joven y sonriente en la playa de la Malvarrosa. Abrazando a un marinero de torso desnudo, cartas atadas con cordel. Plagadas de te amo. Hermano y la familia me mata, un diario de papá. Páginas amarillas donde confesaba, Ramón se fue por mi culpa. No lo protegí. No dejaré que Miguel caiga igual. ¿Caiga? La palabra me golpeó como un martillo en la fragua. Papá no me odiaba, me temía. Proyectando su culpa en mí como un faro equivocado. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Salpicando el papel. Y por primera vez. Odié no a él. Sino al silencio que nos devoró a todos. Bajé con la caja. El peso no solo físico sino etéreo. Y la puse en la mesa. Leedlo. Dije. Voz quebrada. Mamá se tapó la boca. José palideció, joder. Miguel. Esto es dinamita. ¿Dinamita? La que explotaría nuestro mundo familiar. Revelando que la vergüenza no era mía. Sino heredada. Un veneno valenciano de homofobia piadosa. Esa noche. Lloramos juntos. 3 sombras rotas en la cocina iluminada por una vela que mamá encendió por las almas en pena. Almas como Ramón. Colgado en el garaje donde ahora guardábamos bicicletas oxidadas. El Vince LN me dejó telip. Como si Valencia entera me hubiera sorbido el aire. Pasé días en la ONG. Mecánico. Organizando talleres sobre identidad. Pero mi mente vagaba por laberintos de ¿y qué pasaría si? ¿Si papá hubiera hablado? ¿Si Ramón hubiera encontrado refugio en los brazos de su amante en lugar de la soga? José se convirtió en mi ancla, veníamos juntos a la casa. Cocinábamos paellas compartidas donde el arroz absorbía no solo caldo, sino confesiones. Te quiero. Hermano. Me dijo una noche. Abrazándome con fuerza torpe. Siempre lo hice. Pero no sabía cómo decirlo sin herir. Herir.
Las heridas de nuestra infancia, él. El favorito. Aprendiendo a boxear con papá, yo. El débil. Aprendiendo a mentir con sonrisas falsas. Mamá. Poco a poco. Se ablandaba, trajo un libro de la biblioteca parroquial sobre tolerancia. Leyéndolo en voz alta con voz titubeante. Como quien recita salmos heréticos. Pero la telit no duraba, la rabia bullía debajo. Un volcán bajo la costra de la aceptación. En la marcha del orgullo. Caminé al frente. Con Adrián de la mano. Su dibujo convertido en pancarta, casas soñadas. Verdades reales. La multitud rugía. Confeti arcoíris lloviendo como bendiciones. Pero yo veía fantasmas, Ramón marchando a mi lado. Papá observándonos desde un balcón con ojos arrepentidos. José vino por primera vez. Con Carmen y los niños. Gritando consignas con pudor inicial que se disolvió en euforia. Por Miguel. Por Ramón. Coreó. Y el mundo se me rompió en 1000 piezas luminosas. Esa noche. En una fiesta en la playa. Bailé con un hombre guapo. Un artista de fallas con manos manchadas de yeso. Y por primera vez. No miré atrás. Besos salados bajo la luna. Cuerpos entrelazados en la arena. Y el mar susurrando, libre. Eres libre. Sin embargo, la familia no sana de la noche a la mañana. Mamá recayó en sus rezos. Culpándose en confesionarios donde el cura la absolvía pero no a mí. Ve a misa. Hijo. Pide perdón. Me suplicó una mañana. El sol filtrándose por las persianas como rayos de juicio. ¿Perdón por qué? Mamá. Por amar. Ella sollozó, por hacernos sufrir. Sufrir. El egoísmo disfrazado de amor maternal. Tan valenciano en su devoción terca. José me dio, déjala. Miguel. Es su cruz. ¿Cruz? La mía había sido más pesada. Clavos de silencio hundiéndose en mi carne. Decidí alejarme un poco. Mudándome a un piso en Rusafa cerca de la ONG. Con paredes blancas que pintaría de colores prohibidos. Es temporal. Les dije. Pero en el fondo. Sabía, era el primer paso hacia el corte. El clímax no llegó con truenos. Sino con un goteo insistente. Como la lluvia rara que azota Valencia en invierno. Empapando las calles hasta los huesos. Fue una cena familiar. De esas que mamá insistía en mantener como ritual sagrado, mesa puesta con manteles bordados. Vino de Utiel y el olor a conejo al horno que impregnaba el aire como un incienso pagano. José trajo a la familia al completo. Pablo y la pequeña Ana correteando con globos. Carmen charlando de trivialidades sobre el cole. Yo llegué con una botella de cava. El corazón latiéndome con ritmo de tambor fallero. Porque había decidido, esa noche. Hablaría lo innombrable. No más medias verdades. No más dibujos infantiles como puentes frágiles. Por Ramón. Me repetí en el espejo antes de salir. Afeitándome la barba incipiente que ocultaba mi mandíbula tensa. La cena transcurrió en calma falsa. Platos pasando de mano en mano. Risas tintineando como cubiertos. Mamá. Con su delantal floreado. Servía porciones generosas, come. Miguel. Estás flaco. ¿Flaco? Como si el peso de los secretos no me hubiera inflado el alma hasta reventar. José me guiñó un ojo desde el otro lado,
cuéntales de la ONG. Hermano. Los niños adoran las historias. ¿Historias? Sí. La mía era una epopeya de sombras. Cuando los postres llegaron, buñuelos de calabaza empapados en miel. Carraspeé. El vino calentándome la garganta como fuego líquido. Tengo algo que decir. Sobre nosotros. Sobre la familia. Silencio. Los tenedores se detuvieron a medio camino. Ana dejó caer su globo que rodó bajo la mesa como una rueda de fortuna rota. Mamá me miró. Ojos suplicantes, no ahora. Hijo. Es noche de paz. ¿Paz? La palabra me enfureció. Un velo sobre la guerra interna que habíamos librado. Justo ahora. Mamá. Porque el dibujo de Adrián no fue casual. Papá lo planeó. Mentira piadosa, no lo sabía. Pero el clímax exigía drama. Y lo tejí de sus hilos. Saqué las cartas de Ramón del bolsillo. Desplegándolas como cartas de tarot proféticas. Lee. Nuestro tío no se suicidó por debilidad. Lo empujamos. Como me empujasteis a mí. José palideció. Carmen ahogó un jadeo. Los niños miraron confundidos. Mamá se levantó. Sigue raspando el suelo como uñas en ataúd, basta. Eso es pasado. Perdona y olvida. Olvidar. El mantre de los cobardes. No puedo. Mamá. Porque yo soy Ramón. Yo amo hombres. Y lo he escondido por ti. Por papá. Por esta casa que me asfixia. El aire se espesó. Como humo de mascleta estancado. José intervino. Voz baja, Miguel tiene razón. Todos cargamos culpas. Pero podemos cambiar. Cambio. La palabra flotó como un globo pinchado. Mamá se derrumbó en su silla. Sollozando, te di la vida. Miguel. ¿Y así me pagas? Contando mentiras en mi mesa. Mentiras. Mi verdad era la mentira para ella. La rabia me invadió. Caliente como sangre, no es mentira. Es mi piel. Mi aliento. Papá me vio besar a un chico y me golpeó hasta que juré cambiar. Y lo hice. Por vosotros. Años fingiendo. Follando en sombras. Fundando una ONG para salvar a otros de este infierno. Las palabras salieron como vómito. Crudas. Sin filtro, el machismo valenciano que me había moldeado. Las noches de insomnio donde me cortaba las venas con navajas romas. El amor por aquel profesor que huí por miedo a decepcionarlos. Carmen tapó los oídos de los niños. José me agarró el brazo, basta. Hermano. Estás yendo demasiado lejos. Lejos. Pero el clímax era eso, ir lejos. Romper el lazo que me ataba. Me zafé. Voz temblando, no. Demasiado cerca. Toda mi vida. Renuncio. A la casa. A los silencios. A ser el hijo perfecto. Me levanté. La silla cayendo con estrépito. Y salí a la noche valenciana. Donde las estrellas parpadeaban indiferentes sobre los tejados de teja roja. Corrí por las calles del Carmen. El corazón un puño en mi pecho. Lágrimas mezclándose con el sudor. Detrás. Oí la puerta abrirse,
José gritando espera. Pero no paré. El rechazo que una vez acepté ahora lo rechazaba yo. En la ONG. Me refugié. Llamando a Lola a medianoche, necesito espacio. Todo. Ella. Mi hermana de elección. Vino con café y abrazos, lo hiciste. Miguel. Gritaste tu verdad. El cao trao no fue ruidoso, fue un quiebre interno. Un uno más susurrado al viento que sopla del cabanyal. Valencia. Con sus fallas que queman efigies de demonios. Me había visto renacer en las cenizas de mi propia efigie. La uca o trao se desplegó como las secuelas de una mascleta, humo persistente. Olores áquers. Pero un cielo más claro al final. Desperté en mi nuevo piso de Rusafa. Con rayos de sol filtrándose por cortinas improvisadas de sábanas. El aroma a café de la plaza abajo subiendo como una invitación a la vida. La llamada de José llegó al mediodía. Voz ronca de insomnio, mamá está destrozada. Pero. Orgullosa. Creo. Ven. Por favor. Orgullosa. La palabra me pinchó como una espina dulce. Fui. No por ellos. Sino por mí, para cerrar heridas abiertas. No con vendas. Sino con sal que quema y cura. La casa me recibió mudada. El salón barrido de cristales invisibles. Mamá sentada en su mecedora con una manta sobre las rodillas. Ojos hinchados pero serenos como el mar en calma. Siéntate. Hijo. Murmuró. Extendiendo una mano temblorosa. No era perdón, era rendición. José sirvió infusiones de hierbas. Su presencia un puente frágil. Lo siento. Empecé. Pero ella me cortó, no. Yo lo siento. Te robé tu juventud por miedo. ¿Miedo? El motor de nuestra tragedia valenciana. Donde las procesiones arrastran pasos de penitentes que cargan cruces ajenas. Hablamos despacio. Desentrañando el nudo, las cartas de Ramón leídas en voz alta. Revelando amores tiernos en cartas perfumadas, el diario de papá. Confesando noches de llanto por no haber salvado a su hermano. Te vi en él. Admitió mamá. Voz cascada. Por eso te presioné. Para salvarte de la soga. ¿Soga? La imagen me estrujó el pecho. Pero en lugar de rabia. Surgió empatía, ella. Huérfana de sueños propios. Proyectando su viudez en mi soltería anormal. José pagó su precio en silencio, fui ciego. Miguel. El hermano perfecto que ignoraba al que sufría. Admitió envidias. Culpas por no haber intervenido en las palizas verbales de papá. Carmen. Pragmática. Organizó terapia familiar en una clínica de la Ciutat Bella. Donde un psicólogo con acento murciano nos guió por laberintos emocionales. Sesiones donde lloramos. Reímos. Y mamá. Por primera vez. Dijo, te quiero como eres. Gay. Valenciano. Mío. No era un triunfo grandioso, era cotidiano. Como compartir una paella sin secretos. Los niños preguntando inocentes sobre el tío que ama chicos como en las películas. Curacier. No lineal. Con recaídas, mamá rezando extra por mi alma. José tartamudeando en conversaciones sobre mis citas. Pero cada paso era mío. Ganado en el sudor de confesiones. En la ONG. Florecí.
El dibujo de Adrián inspiró un proyecto, Casas Soñadas. Talleres donde niños LGBTQI dibujaban refugios ideales. Colgados en una exposición en el IBAM. Valencia aplaudió. Prensa local tituleando El secreto familiar que ilumina el orgullo. Y yo. En entrevistas. Hablé sin filtros, mi familia me enterró. Pero yo cavé hacia la luz. José vino a la inauguración. Con mamá al brazo. Sus ojos brillando bajo focos. Estoy pagando. Hermano. Me susurró. Con cada abrazo que le doy a Pablo. Pienso en cómo fallé contigo. Pagar. No con dinero. Sino con presencia. Asistiendo a marchas. Donando a la causa. Mamá. En su lecho de enferma meses después un resfriado que se complicó. Me pidió, léeme de Ramón. Y lo hice. Su mano en la mía. Mientras el sol poniente teñía la habitación de oro. La curación no borró cicatrices, la honró. Encontré amor verdadero en ese artista de fallas. Pablo, ironía del destino. Cuya risa era fuego controlado. Manos que esculpían no efigies quemables, sino esculturas de mármol vivo. Vivíamos en mi piso. Cocinando fideuá con mariscos frescos del mercado central. Follamos con lentitud redentora. Cuerpos entrelazados sin sombras. Eres mi casa soñada. Me dijo una noche. Y creí. El Cate-Tuk no fue un punto final, sino un suspenso elíptico. Como el Turia desviado que fluye invisible bajo la ciudad. Nutriendo raíces ocultas. Valencia siguió su ritmo, fallas ardiendo en marzo. Con hogueras que devoraban demonios pasados, playas llenas en verano. Donde cuerpos libres se besaban bajo el sol sin juicios. Mi familia se recompuso en mosaicos imperfectos, José y yo. Hermanos de verdad ahora. Compartiendo cervezas en el barrio del Carmen. Riendo de anécdotas infantiles sin filtros. Mamá. En sus últimos meses. Se unió a un grupo de madres de la ONG. Tejiendo bufandas arcoíris para donar. Su rosario ahora un collar de colores. Murió en primavera. En paz. Susurrando, ve al cielo como Ramón. Hijo. Ama sin cadenas. La enterramos en el cementerio de Valencia. Bajo naranjos que perfumaban el aire de promesas. Y en su lápida grabamos, madre de verdades tardías. Yo seguí. Fundando Arcoíris en expansión. Con sedes en Alicante y Castellón. Salvando chicos como Adrián. Ahora un adolescente que dibuja murales en las paredes de Ruzafa. José envejeció con gracia. Sus hijos creciendo con tíos que enseñan que el amor no tiene géneros. Solo formas. Pablo y yo nos casamos en una ceremonia civil en el ayuntamiento. Con vistas al Miguelete tañendo campanas de aprobación. Y Valencia nos vio bailar bajo confeti. No como herejes, sino como hombres enteros. ¿Y el de Am? Queda en un dibujo amarillento en mi pared. La casa de crayón ahora marco de libertad. Me pregunto. ¿En noches quietas, valió la pena el silencio? Sí. Porque el grito final resonó. En Valencia. Donde el sol quema mentiras. Aprendí que las familias no se eligen. Pero el perdón sí. ¿Y tú? Lector. ¿Guardarías un secreto por amor? ¿O lo soltarías? ¿Aunque duela como un parto? La respuesta fluye en el Turia seco, vive. Ama. Sin cadenas. Fin.